Tourne. Moteur, action. Ok. De fait, le français parie 20 écus contre 1 qu'il nous réduira. Juste par le fait qu'il peut nous opposer 20 blasons contre 1. Donc il n'y a nulle félonie. L'anglais, nous autres, à poinçonner l'écu français à en perdre le blaze. Et le roi même compte bien demain leur démonter l'écu pile contre face. Dieu des batailles, trempe encore le cœur de mes soldats. Défends-les de l'effroi. Arrache-leur la faculté de compter si le nombre de l'adversaire devait leur ôter le courage. Oh non, pas aujourd'hui, par Dieu! Oh non, pas aujourd'hui, ni songe, ni fait, que rien ne me présente la faute que mon père a commise en se saisissant de la couronne. J'ai inhumé encore le corps de Richard. J'ai déversé sur lui plus de larmes de contrition que la violence ne tira de goutte à son sang. Et j'ai bâti 2 monastères pour que les prêtres solennels psalmodient gravement pour l'âme de Richard. Je veux faire davantage, mais le tout que je puisse faire est peu, si ma pénitence au bout doit encore implorer le pardon. Et pas même pour un homme de plus. Oh non, pas un de plus. Qui donc formule ce vœu obscène? Car n'est-il pas parfaitement obscène? Le vœu d'être mieux accompagné? Qui donc? Qui? Mon cousin Westmoreland? Non, mon loyal cousin! Si nous sommes marqués pour la mort, alors nous sommes assez pour le désastre du pays. Mais si c'est pour vivre, moins nombreux nous serons, plus grande sera la part d'honneur que nous recevrons pour festin. Divine Providence, je te conjure de ne pas souhaiter ici un homme de plus. Par la foudre, je ne suis pas assujetti à la convoitise de l'or. Je me fous qu'on vive à mes frais. Je me moque bien que quiconque emprunte ma chemise. Pas un seul de ces avatars n'en pèse mes désirs. Mais si convoiter d'être un homme d'honneur est un vice, je suis l'âme la plus chargée de vices qui jamais défia le vivant. Non. Sur l'indéfectible de ma croyance, cousin, n'aimez pas le vœu dilatoire d'un Anglais de plus. Le temps est un dieu. La seule paix est de le respecter. Je n'accepterai jamais de dilapider un honneur si vaste qu'il pourrait m'en voler l'usufruit. Si un homme de plus y prétendait, fais plutôt monter dans nos rangs la rumeur que quiconque n'a pas l'estomac de nous suivre peut partir. Il a son visa. Qu'il prenne son solde de tout compte, nous ne vivrons pour rien au monde en sa compagnie, puisqu'il craint tant d'être notre compagnon de mort. Ce jour qui vient est appelé fête de Crespin. Celui qui survit à ce jour et rentre chez lui vivant de ne pas être mort aujourd'hui, se dressera sur ses talons pour toujours à chaque évocation de ce matin. Il grandira sans mesure chaque fois que quiconque lâchera le nom de Crespin. Celui-ci qui aura vu ce jour, même parvenu au plus profond de son grand âge, chaque fois que le cycle du temps lui présentera la veille de la Saint-Crespin, chaque année jusqu'au bout, il toisera les siens et plongera son regard dans le cœur de ses amis
celui-ci, il pourra dire demain, c'est demain la Saint-Crespin. La manche qu'il troussera, le col qu'il dévoilera, montreront à tous la cicatrice d'épreuves qui font taire le doute et l'oubli. Celui-ci, il pourra dire ceci: dès mon corps signe le jour de la Saint-Crespin. Oui, les vieillards oublient. Tôt ou tard, tout s'oublie. Mais les œuvres et vertus de ce jour, marquées à même la chair, témoigneront encore de l'exploit de l'avoir vécu. Ainsi en sera-t-il de nos noms, que rien n'effacera plus. Ils deviendront aussi familiers que ceux des choses de la maison. Harry le Roi, Bedford et Exeter, Warwick et Talbot, Salisbury et Gloucester retentiront à chaque toast comme l'écume des jours bénis qui monte en joie au sang bouillonnant. Cette histoire, notre histoire, le vieil homme la transmettra à son fils. Alors jamais, de cet instant où je vous parle, jusqu'à la fin des temps, jamais Crispin de Saint-Crispin ne quittera plus la mémoire des générations. Et de cette histoire qui ne meurt plus, nous serons, nous et nos noms, parce qu'ils chanteront ce que nous sommes. We few, we happy few, we band of roses. À chaque fois qu'il faudra renverser le destin imposé par le nombre, par celui qui ce jour partage et verse son sang avec moi. Oui, il sera mon frère, sans aucune condition de sa condition native, car ce jour aura marqué pour toujours comment s'anoblissent les conditions. On ne trouvera plus en Angleterre un homme, fût-il assoupi, qui ne conçoive comme une malédiction le fait de ne pas en être. Pas un, nulle part, qui ne blêmisse à l'idée d'être un homme qui ne pourrait combattre avec nous au jour du jour de la Saint-Crespin.